Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut schwätze mer iwwer mäi Videospill De Pitti hëlleft dir an zwar hunn ech en neien Niveau dobäi gesat, den Niveau Nummer 3, Level 3. Also, dann hutt der hei de Pitti, dat ass de wäisse Männche, voilà. Den Niveau 1 am Haus Nummer 1 hat ech iech schonn d'lescht Kéier gewisen, Niveau 2 hat ech iech och scho gewisen, da gi mer elo an den Niveau 3, dat ass hei. Pitti, fir an de Park ze goe brauchs du kee Schlëssel. Am Park a ronderëm de Park si siwe Persounen. Si brauchen deng Hëllef, sammel 9 Knippercher. Bon, fir déi wou elo net wësse wat dat ass, eng Knippchen, wann ech gleeft. Dann gi mer elo eran. Voilà, da si mer am Park. An do gesitt der 3 Persounen, déi Hëllef brauchen. Dir gesitt hei en Infoknäppchen, gréng. Dat ass fir d'Knippercher. Am Moment hunn ech keng Knippchen, ech brauch der 9. An dann den hellbloen Knäppchen, dat ass fir den Objet-Inventaire. Do gesitt der, wat mer alles musse sichen, eng Posch, e Präbbli, en Eisekuch an e Gromperekichelchen, e Portmonni, eng Glace. An dat ass ëmmer alles op Null, well mer nach näischt fonnt hunn, e Medikament, en Hausschlëssel. En Handy, eng Tut, Ticketen, voilà. Wat och elo nei ass, ech hunn elo keng Niveaue méi erfonnt, also wéi am Haus, wou e ganz neit Haus do steet, also en Haus, wat et net gëtt, wat ech selwer erfonnt hunn, Haus 1 an Haus 2. Hei si mer elo am Park, an zwar méi genee an der Kinnekswiss. oder op der Kinnekswiss. Dat heescht, mir sinn an der Stad Lëtzebuerg an da kënnt der dann äh, no riets goen. Voilà, da si mer um Knuedler mat der Gemeng, mam LCTO an esou weider, d'Kathedral. A wann der hei erof gitt, da si mer op der Gare. Mat der Gare, mam Atelier, mat engem Hotel, Apdikt an esou weider. An dann hunn ech nach hei lénks, da si mer um Glacis. An am Summer ass jo um Glacis d'Schueberfouer. Mir sinn also op der Schueberfouer. An do sinn dann och déi verschidden Attraktiounen a Stänn, zum Beispill den Air, gi mer mol kucke wat dat ass. Dat ass d'Riserad. Um Riserad huet een eng fantastesch Vue iwwer déi ganz Stad. Sou, fir all déi net wësse wat dat ass, d'Riserad, hei eng Foto. Dat ass also d'Riserad. Naja, da gi mer elo erëm hannescht an de Park. Sou. Dann hëllef mer enger Persoun fir ze weisen, wéi dat geet. Ginn ech emol heihinner. Moien, ech sinn de Pitti, wéi kann ech dir hëllefen? Salut Pitti, ech sinn den Alain, ech hu mäi schwaarze Portmonni verluer. E läit vläicht am Hotel op der Gare oder an der Schéissbud op der Schueberfouer um Glacis. Kee Problem Alain, ech fannen däi Portmonni. Gi mer mol erof op d'Gare, voilà, lo sinn ech op der Gare, Positioun. Ginn ech bei den Hotel. Den Hotel ass de ganze Mount zou. Bon, da läit en also scho mol net am Hotel. Dann gi mer elo no lénks op de Glacis. An dat ass dann d'Schueberfouer. An hie sot Schéissbud. Maja, do ass jo en S. Huelen ech un, dass dat d'Schéissbud ass. Da ginn ech mol erof. Moien, ech sinn de Pitti an ech sichen dem Alain säi schwaarze Portmonni. Hien huet e vläit hei leie gelooss. Moien, ech sinn de klengen André an ech schaffen hei an der Schéissbud zënter 15 Joer. Den Alain ass e gudde Frënd vu mir a mir hunn hei tatsächlech säi schwaarze Portmonni fonnt. Hei ass en. Villmools Merci. Gär geschinn. Sou, hunn ech elo nees dohinner ginn. Wat steet dann do? Dat ass d'Schéissbud op der Schueberfouer. D'Schéissbud gehéiert dem klengen André, engem gudde Frënd vum Alain. Maja, da ginn ech elo erëm hannescht an de Park. Sou. A wann ech elo bei den hellbloe Knäppche ginn, da gesitt der hei Objet Inventaire, e Portmonni een. Dat heescht, ech hu elo e Portmonni. A wann ech bei d'Knippecher ginn, null, ech hunn nach ëmmer keng Knippchen. Sou, da ginn ech elo erëm hannescht bei den Alain. Hei ass däi Portmonni, Alain. Kann ech soss nach eppes fir dech maachen? Villmools Merci, Pitti. Ech schenken dir eng Knippchen. Kanns de mir vläicht nach eng gutt Schockelasglace op de Knuedler siche goen? Hei hues de Mënz fir d'Glace ze bezuelen. Kee Problem, Alain. Ech ginn dir se direkt sichen. Sou. Dat heescht, wann ech elo bei de Compteur gi vun de Knippecher, da steet elo do, voilà, ech hunn eng Knippchen. A wann ech hei bei den hellbloe ginn, dann hunn ech erëm guer näischt, well ech hu jo dem Alain de Portmonni ginn. Voilà. An da ginn ech elo hei op de Knuedler, elo sinn ech um Knuedler an da ginn ech do bei d'Glacen an da kafen ech eng Glace an da ginn ech erëm hannescht bei den Alain an da kréien ech déi zweet Knippchen an esou weider an esou virun. Wann der elo all d'Knippecher hutt, da kënnt der hei ënne riets bei den Exit goen an dann ass d'Spill fäerdeg. Mee Dir musst awer net nëmmen déi 9 Knippecher hunn, der musst och all déi Objeten aus dem Haus 1 an aus dem Haus 2 fannen. Dat ass e bëssen anescht. Hei hat ech nach eppes Klengs vergiess ze weisen. Wann der hei op d'Schéissbud gitt, ass vläicht deen een oder aneren, dee freet sech, wat ass dat eng Schéissbud? Da weisen ech iech och do eng Foto. Voilà, dat ass eng Schéissbud. Do kann een da schéissen a Kaddoe gewannen. Sou. Maja, da sinn ech bal fäerdeg mat menger Presentatioun. Also, der kënnt och erëm hannescht an d'Ausgangspositioun goen, voilà, an dann kënnt der elo hei an d'Haus Nummer 1 goen an do déi Objete sichen an dann am Haus Nummer 2, do mengen ech musst der 60 Euro sammelen an dann am Haus Nummer 3, do hutt der jo schonn alles an da gitt der bei den Exit an dann hutt der déi 3 Niveaue gepackt. Also d'Spill ass gratis, et braucht näischt ze installéieren, braucht iech net unzemellen, dir braucht just e Computer fir et ze spillen online. D'Adress ass pitti.exercice.lu. Et geet och um Handy, manner gutt, mee mat de Fangere kann een awer och do d'Figur steieren, de Pitti. Am Padlet do geet et besser. Voilà, ech denken dat war et och schonn nees vu mär. Denkt nach vläicht drun un eis Internetsäit saz.lu wou der e Konkordanztool hutt. Ech kucke mol eppes dran ass vu Pitti. Nee Pitti ass näischt dran. Witz. Ja, do fannt der dann Sätz mat dem Wuert Witz, witzeg, Witzer an esou weider. An Dir hutt och hei e Spellchecker mat enger Feeleranalyse. Wann der hei zum Beispill schreift, ech gesinn eng grouss Hond. Na, wat schreift en dann? Ech gesinn e an dann hei groussen Hond. Voilà. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbntabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.